30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya. Diretso it kadagayaan, limog it energy sector hibatian. Atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon. Kaibahan ro buong puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Oras it kahayag sa kahanginan, alas 7 it agahon, Shine Zalumbo, your voice beyond the wires, at your service. Ro imong kaibahan sa pagtao it kahayag it impormasyon sa enerhiya, kaibahan ro bug-os nga puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Good morning, Aklan! Good morning, Western Visayas! Bagong taon, bagong pag-asa, ika nga, no? At syempre naman po, mapapanood mo kami, no? Mapamantaw, mabatian mo kami sa aton nga official online or official social media platform, do aton nga AKELCO Facebook page, of course, no? Just follow and share do aton nga AKELCO Facebook page para mabatian mo ro aton nga mga Radyo Kahayag segment. And also, we have our partner media stations, kaibahan rong aton nga Barangay RU 92.9 Super Radyo Kalibo, ag syempre ro aton nga PCTV, no? Ag sa aton mga viewers online across the AKELCO coverage area, good morning and happy, happy Sunday kinyo tanan. And syempre, sa aton man nga mga MCOs, including the two towns of the province of Antique, ro aton nga Pandan and Libertad. Mayad-ayad nga agahon kinyo tanan, and we will see you next week. Dahil ngani, no, naka-schedule, nakatagana ro aton nga sequential AGMA and raya eon dun nga week. So, see you sa aton mga MCO sa Pandan area. And of course, good morning man sa aton nga mga MCOs sa Isla it Boracay. Mayad-ayad nga agahon kinyo tanan. And thank you for watching and thank you for listening. Alright, aton nga episode makaron sa rondaya nga Domingo, hay aton nga pagaistoryahan, no, ro aton nga situation of our power supply, especially sa rondayang panahon. Ham-an? Dahil makaron hay binuean eon it Marso, no, raya ro sambilog sa pinakamainit nga buean sa rondayang dag-on. Ag bukon eamang ron, ginatawag naton ra nga Fire Prevention Month. And aside from that, we are also celebrating the Women's Month, no? So, sa tanan nga mga kababayin-an sa bug-os nga kalibutan, no? We are all empowered in all the ways that we are. But right now, in this episode, maga-focus kita sa aton ngani nga sitwasyon of the power supply sa rondayang panahon ag sa mga sunod nga inadlaw, especially nga summer eon makaron. Ag syempre, aton man nga taw-an, no, it sabat ro pangutana it aton nga mga MCOs, no, ham-an sigidas ro campaign ni AKELCO about energy saving. Despite na sufficient man do atong supply nga ginatao sa atong MCOs. Taw-an naton it sabat rondayang mga pangutana, ag kaibahan ko makaron, syempre, ro aton nga mga taga Corplan Division, no other than Ma'am Leona May Nadate. Good morning, ma'am. Aton nga Corplan Specialist. Ag syempre, ro aton nga naging kaibahan man ko last episode naton, no, ro aton nga Corplan Division Manager, no other than Sir Irma Pataksil. Sirs and ma'ams, good morning. Good morning, Miss Shine. All right. So, ma'am, raya ra akon nga una nga pangutana, no? Pwede mo ba kamon i-share do situation it aton nga power supply, especially sa rondaya nga season, kung siin nga kainit-init? Okay, so good morning, Ma'am Shine, no? Good morning sa tanan nga nagapamati. So, sa makara, ro Aklan Electric Cooperative or ro AKELCO hay currently naga-maintain mat-a it stable ag sufficient nga power supply para ma-meet do demand it anang mga member consumer owners. So, paagi sa aton nga existing power supply ag ro aton nga current makara nga emergency power supply agreement, ro kooperatiba hay naka-secure it contracted capacity nga ma-cover do present load requirement it ana nga franchise area. So, sa makara hay wa man it power shortage nga naga-affect kay AKELCO. So, ro meaning, ro available supply hay adequate man para ma-support do konsumo it mga household, businesses, ag mga industries. Alright. So, pero diyung ro atong power supply ngara hay diyung kinahanglan man gihapon it constant monitoring. So, during daya nga pagabuton nga summer months, hay typically ro demand naton hay ga-increase or ga-rise, no? So, duyon hay dahil sa mainit do panahon, hay diyung tendency kita nga mga konsumidor hay gadugang or gaano ro, gabuhay ro paggamit naton it mga cooling appliances, like mga air conditioning units, electric fans, mga refrigeration. So, duyon, typically hay gataas gid ro demand naton. Kung sabay-sabay abi ro paggamit naton it, ano ngara, kuryente or electricity, hay ro demand across the country sa Philippines hay gataas. So, ro total amount nga available sa atong power generation hay ga-close imaw, mas gahapit imaw sa ginakonsumo it mga konsumidor across the Philippines. So, by law of supply and demand nga if atong supply hay diyung ga-maintain, pero ro atong demand hay nagataas, tendency, ro presyo gataas. So, dugang ko pa gid karon nga maskin do atong supply man hay sufficient or adequate, hay ro cost it power hay diyung naga-remain nga naimpluwensyahan it mga external factors man. For example, daya nga global fuel prices ngara, ag ro condition it aton nga wholesale electricity spot market. So, maskin hambaon naton nga adequate do supply, ro generation charge man gihapon hay may tendency nga mag-fluctuate depende sa condition it atong market. Okay. Ma'am, question, no? Ano ngani ro ginatawag naton nga wholesale electricity spot market? So, ro wholesale electricity spot market ngaron hay, bali, ruyon do parang market naton it electricity. So, kita abi, kita sa AKELCO hay nagakontrata man ta kita it atong ginatawag nga bilateral contract sa mga power suppliers. Duyon ngaron hay fixed aron nga kontrata naton monthly. Kita abi, under EPIRA law hay required man gihapon kita at least 10% nga it aton nga load requirement hay buoon dapat naton sa WESM. So, bukon man abi ron fully dapat nga do demand naton hay i-fully contract gid naton kasi bukon man it every hour hay pare-pareho ro konsumo naton. So, malisod man nga masyado kitang na-fully contract kasi kung sumobra man do atong ginkontrata ag kiri eang ro konsumo naton, hay ibaligya naton imaw sa WESM. Ag may mga times man abi ron nga pag masyadong maabo imo nga ginkontrata, ag wa nakonsumo, hay ibaligya naton sa WESM. So, may times dun nga barato ro presyo it WESM, malugi kita. So, parang duyon do, ag ruyon man, kung imo nga contract man is kueang, ag atong demand hay masyadong abo, ina man kita gabuo sa WESM. Okay. Duyon ana nga role karon. So, duyon, no, ginataw-an naton it clarification sa atong mga MCO nga ro AKELCO, si AKELCO is only a sole distributor it power. Duyon do aton nga gustong ipaabot, no, sa aton nga mga konsumidor. And Sir Erms, would you like to add sa aton nga naging topic for this morning? Oh, yes, yes, Miss Shine. Ako nga madugang lang, no, for awareness of everybody. Na-made mention na abi kaina ni Miss Leona ro WESM, ro effect it daya nga summer season, atong supply and demand. Tan-aw naton ro current makaron nga kakanabo sa, like, say, sa Middle East, di ba? Kita mo may gera makaron. War situation, yes. So, ano ro magiging epekto kara sa presyo sa WESM o sa presyo it atong mga nakakontrata? Miss Shine, umanon ko nga si AKELCO may firm supply sa coal ag sa diesel. So, ano ro magiging epekto nana sa aton nga fuel kara? Balikan naton, ma'am, no, nga understand naton nga ro Philippines is 62% gina-source naton nga supply is coming from a coal. So, non-fossil fuel. So, ano kung coal, 62%, anong effect niya sa ongoing war makaron? Ro manabo abi, ma'am, nga ginatan-aw namon, ginastudya namon together with GM Ariel Gepty. Yes. kami sa Corplan, we're studying daya mga recent small spikes nga ginatan-aw namon. Like sa example, daya nga Tuesday nakita gid naton do small spike sa atong fuel, which is, di ba, nagtaas it around mga 2 pesos kag ro diesel, gasolina, di ba? And recently, I think kahapon, nagguwa nga ro estimate nga magiging increase next week, maabot it at 9 pesos. Same man don sa bakanay it coal. Because of the war makaron, nagkakaroon problema with coal shortage supply. So, nalilimit. Ag the cost of transportation coming from the supply, which is abroad abi ra atong source, commonly Indonesia, hay nagataas man, ma'am. So, we are expecting nga for the next few weeks, hopefully, matapos within the next few weeks, or kung mag-extend kita, just like what happened sa Russia-Ukraine war, ma'am. Remember to, that was about 2 years ago. 2 years ago, di ba? Automatic, atong fuel nag-spike because of that war. Atong cost of coal man yato nagtaas man. So we're actually expecting man nga mag-increase daya nga presyo it coal. So, ginaano ko lang man nga, hopefully at least daya nga early information naton, atong campaign nga na for energy saving would help at least lower ang bayran naton kay AKELCO. Di ba? Dahil, to be honest, daya we're expecting nga ga-increase gid ra ato nga cost it generation or cost it supply sa dayang mga next few months. Alright. Yes, ma'am. So, idugang ko lang, no, na-mention ni Sir Ermo kaina nga ro Philippines hay 62% it aton nga power requirement hay nagahalin sa coal. Oo, hay ikumpara abi naton don sa mga ibang countries. Ibang countries, like for example, the France nga naga-source imaw it anang electricity from nuclear it mga 63 to 70%. Kaya sanda ron hay bukon sanda apektado it daya nga war ngara sa, ano, Middle East. So, sa aton nga mga MCOs, no, raya ngara hay bukon it pagpahadlok katon nga, ay, gataas eon mat-a ra aton nga binabayran sa rayang upcoming months. Bukon. Raya, para aton nga maintindihan kung siin gahalin ag ham-an ngani, no, it may posible nga pagtaas sa mga masunod nga binuean. But, Sir Erms, Yes, ma'am. Ma'am Leona, no, could you share to us do aton nga mga energy saving tips nga pwedeng i-share naton sa aton mga MCOs para baga maka-save man sanda ag makadiskarte man sanda sa andang obrahon sa andang panimaeay? Sige, Ma'am Shai, no? So, ro amon gid nga ma-advise sa mga, isa sa mga power saving tips, kung gagamit kita it mga air conditioning units, hay pwede naton ma-regulate imaw gamiton mga around 24 to 26 degrees eang imaw. Isa ron. Pwede naton don nga gamitan it electric fan using ro air conditioner para ro hangin man abi hay gabulig imaw nga ma-circulate do, ano, do eamig sa sueod it room. Ag habang gagamit kita it air conditioning unit, hay iwasan gid naton nga frequent nga pagbukas ag pagsarado it mga puwertahan ag bintana. Sambilog pa gid karon hay do regular nga pag-maintain it, do paglimpyo it aton nga mga filters it aton nga air conditioning unit. Sa mga iwag mata, hay gina-advise namon nga kung pwede mag-switch kita sa mga LED lights kasi mas tipid imaw. Around 80% nga ma-less nimo sa paggamit it kuryente or electricity. Ag syempre, hay yung pangon naton imaw, kung wa naton ginagamita, dapat i-take advantage naton do natural light. Kung may mga bintana kita, pwede naton buksan do kurtina, agud magsueod do natural light lang. Maiwasan naton ang paggamit it iwag. Dugang pa gid karon, hay i-unplug naton do mga appliances nga wa naton nagamita. Mag-ano kita, mag-avoid kita maggamit it mga high power nga mga appliances, especially during mga peak hours ngaron, kasi yung peak hours ngaron hay mahal karon do kuryente, o binayakan kuryente. Ag syempre, ruyon, magamit kita it mga energy efficient appliances. Sa mga practices mat-a naton, like for example, magplantsa it mga eambong, hay Mas mayad nga magplantsa kita in batch. Kumbaga, bukon it tingi-tingi nga every, ano man, every day gaplantsa ka. Alright. Kumbaga, naka-schedule dapat do aton nga pagplantsa. Oo. Same man dun sa paggamit it washing machine nga kung pwede naton i-maximize the full load nana. Paggamit it mga, ano, mga dryer. So, kung pwede nga gamiton lang naton naturally pagpatuyo it atong, ano, mga ginabahan kaysa magamit kita dryer. Kapin nga summer man makaron, no? Iba mat-a gid matuod ro hugom it eambong kung ginapamaea mo sa initan. Yes. But anyway, no, duyon ngani, ay Ma'am Leona nga ginaano, let's take advantage of the natural light. Dahil ngani sa aton nga mga high-powered appliances, sa aton mga smart appliances, ay nagiging dependent kita, no, sa aton nga indi kita magguwa nga pwede man nga makaraya, but in the long run, pag sa binagayran eon it kuryente, nasha-shock kita. Duyon do aton nga usual or normal reaction nga, ay, makaabot ra akong bill makaron, makataas ra akong bill makaron. But now that you know, no, duyon do gina-share nanday Ma'am Leona makaron. And, Ma'am Leona, ano ba yung tinatawag natin na vampire wire? Vampire wiring. Kasi medyo hababatian ko abi ron imaw, sir, sa Daya, actually, ma'am, sa mga makita natong common example na sa TV, kung madumduman naton, pag in-off naton ang TV, may gahayag-hayag ron, ma'am, nga maisot nga iwag. Okay. Kumbaga, naka-standby ta ro TV ngaron. Naka-standby. Bukon dat, buot silingon karon nga naka-off ta ron imaw, ma'am, sa kuryente. So, ruyon ngaron, ma'am, although maisot man lang nga iwag ron sa atong TV, pagpatay na, naka-standby mode it imaw, ay nagakonsumo ta ron, ma'am, it kuryente. Oo. So, ro atong advice karon, ma'am, kung pwede i-unplug nyo, especially makaron nga expectar ta naton nga gataas ta atong konsumo this summer, ag medyo ga-expensive because of dahil nga kanabo makaron nga gera sa Middle East. So, bisan maisot ta ron, ma'am, we have to save electricity. Kumbaga, ruyon da ato nga company. Ruyon do vampire load, ma'am. Oo. Okay. Ngani, no, dahil man nakakampante kita sa baeay naton nga una gid ron nga ginatamaran kita magbunot dahil ay gamiton man naton da mga angan, ginatamaran kita magbunot it extension cord, atong rice cooker, ginaunay naton. Yes, miss. Ag duyon gali, hay, kumbaga, nagadaeagan, nagakonsumo pa ta it kuryente. Maskin hambaeon nimo nga wa ginagamit, ag nakasaksak, sayod mo eon don nga kinahanglan mo bunuton dahil nagakonsumo pa. Okay? Yes, Miss Shine. Alright. So, abo gid nga salamat, Sir Erms and Ma'am Lenlen, sa inyo nga pag-iba katon iya sa aton nga Radyo Kahayag, no? Aton gid nga gintaw-an it emphasis ngani, no, ro aton ngara nga topic about summer and about ngani aton nga power situation, no, regarding this season, nga summer season, ag regarding man sa mga nagakaeatabo, no, do effect it war nga posible sa aton nga power supply, sa aton nga kuryente, kumbaga. Yes. Alright. But before anything else, may gusto pa kitang i-add, sir, about ikaraya sa aton nga topic for this, ano? Ano pa gid atong gustong i-promote sa aton nga mga konsumidor nga nagapaeamati makaron? Yes, ma'am. Ang ano na lang man, siguro, amon lang nga ma-recommend sa atong mga member consumer. Kung gusto ta naton, ma'am, nga magtipid kita it kuryente, iya man la ta ron sa atong tudlo. Yes. So, indi kita magtinamad, kumbaga, ato tudlo, gamiton naton, i-off naton ro indi naton kinahanglan. So, ruyon amo nga advice sa Corplan sa atong mga member consumers, sa atong mga listeners, nga ro pag-save it kuryente is kinyo man. So, depende kinyo man. So, duyon man lang man da amo nga ma-set. Thank you, Miss Shine. So, yana nga, no, the power is in you. You have the power to control your consumption, kumbaga. Ikaw man mismo ro maka-regulate sa imong sarili, makasayod it imo nga konsumo. So anyway, no, indi matapos ro aton nga Radyo Kahayag sa rondaya nga Domingo. Magapadayon pa gid kita sa next Sundays. So abang-abang lang kita, no, ag sa aton nga mga MCOs across the AKELCO coverage area, pati sa aton mga MCOs sa Antique, sa Pandan ag Libertad, ag sa isla it Boracay, no. Stay updated, stay empowered sa aton mga impormasyon ag mga activities, upcoming activities it AKELCO, no? And right now, time is up, everybody. It's our time now to say goodbye, and we'll see you next Sunday. Probinsya, power up, connect na, oras na para sa Radyo Kahayag. Good morning. 30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya. Diretso it kadagayaan, limog it energy sector hibatian. Atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon. Kaibahan ro buong pwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Radyo Kahayag. Ngayong Buwan ng Kababaihan, ating ipagdiwang ang kagandahan, lakas at natatanging kakayahan ng bawat Filipina. Maging sino man ang nais niyang maging, may karapatan kang hubugin ang kanyang kapalaran. Ngayong taon, kaisa tayo sa panawagan ng Philippine Commission on Women, We for Gender Equality and Inclusive Society. Tulad ng mga babaylan noong unang panahon, matapang, matalino, at lider ng komunidad. Ipinapaalala sa atin na ang lakas ng kababaihan ay matagal nang bahagi ng ating kasaysayan. Ibandera ang iyong pagka-Filipina. This March, bigyang daan ang kababaihan. At sama-sama nating itaguyod ang pagkakapantay-pantay. Mula sa AKELCO, Happy Women's Month! AKELCO FYI. For your information. Kahon, sa pagpapatuloy at pagbabahagi ng liwanag, march and apply. Narito ang official schedule ng ating pre-membership orientation seminar sa bawat area offices bilang isa sa ating requirement for new connection. Ito ay para sa lahat ng applicants for new connection, mga nais magpa-transfer ng account, at waiver of account applicants. I-check ang PMOS schedule for morning and afternoon sessions sa ating official Facebook page para guided ka. Start your year bright and connected with AKELCO. For inquiries, share, save, and dial our helpline numbers, 144 and 0907 422 3629. Laging tandaan, connect with a heart. AKELCO FYI. For your information. Ang buwan ng Marso ay nakatala bilang isa sa mga pinakamainit na buwan sa buong taon. Kaya naman, safety first. Siguraduhing maayos ang mga kable at appliances na ginagamit. Iwasan ang pag-overload ng saksakan at extension cord. At huwag kalimutang patayin o i-unplug ang mga appliances kapag hindi ginagamit. Maging mapagmatyag. I-save ang mga emergency helpline numbers gaya ng BFP, MDRRMO, maging ang numero ng inyong LGUs para sa agarang pag-aksyon. Sa panahon ng matinding init, maging maingat at responsable sa paggamit ng kuryente. Para sa ating line concerns, share, save, and dial our helpline numbers, 144 or 0907 422 3629. Laging tandaan, stay safe, Tahuan.